Buenos días. Ahorita vamos a ir a caminar. Voy a ir a levantar a una amiga a su casa, pero tengo que llenar el bote de agua. Vamos a ir a un parque que nunca hemos ido, a ver qué tal está. Ya luego yo les avisaré. No, es más, van a ir conmigo. Por estar distraída. Eso me pasa. Esto me pasa. Eso me pasa por distraída y solo a mí. Así que ven. Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Qué bonita. Ay, qué lindo. Qué beautiful. ¿Quién es, mi amor? Qué bonito está. Un pajarito rojo. Qué hermoso. Ay, cómo resalta. Sí. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Ay, huele riquísimo. Huele riquísimo. Esta. Ay, qué linda. Ya se asustaron. Yo dije, es que te vieron de... Y ya se pararon porque no ven que traemos las La patas. comida. Mira, allá atrás es un burrito. Allá atrás es un ¿Dónde? burrito. Allá atrás, atrás. Ah, sí.
Es como allá por donde vivimos también hay como 4 caballos y un chivo. Se mira raro entre el caballo y un chivo. No traemos comida, I'm sorry. I'm sorry. Maybe later. Mira, mira los burritos allá atrás. Allá atrás. Ay, tranquilízate. Allá atrás. Ah, sí. Ey, Ay, qué toro. vente, chaparro. No se vaya a enojar. Cuando a mi esposa le prestaron un rancho, a ver, a mi esposa le prestaron un rancho y ellos tenían vacas y haz de cuenta que nomás veían llegar la camioneta y se venían todas las vacas, hasta tengo un ¿Ya sabías eso? Yes. Ese no lo sabía. Les da vergüenza. Son sensibles. Ajá. O carnívoras. Hola, mi amor. Hola, mi amor. Hola. Hola, ¿tú necesitas un baño? Sí, necesitan un baño. Un baño. Sí, sí, necesitas un baño, chaparro. Ajá, tú también. Tú también. Tú también. No, no, no. Bruno. Ya sé que después después de que llegamos del parque ya ni les mostré lo que andaba haciendo, pero solamente llegué haciendo mi rutina de ejercicios y aparté la ropa que estoy lavando ahorita, pero no he hecho nada, solamente ahorita ya nomás me falta limpiar. Pero no. Me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Miren, ¿quién me está viendo por ahí? Oh, ya se fue. Galleta. Ya se fue, pero estaba ahí en la ventana. Cuando quiero grabar algo no se pone. Do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Oigan, ahorita paré un ratito de limpiar porque ya me tocaba comer y quería mostrarles así rapidito lo que voy a comer. Y solamente es un poquito de arroz. Tenía ganas de ensalada con pepino y esta es como una carne de hamburguesa, pero la carne es 97% libre de grasa. Entonces tengo los 3 macronutrientes, tengo carbohidrato, proteína y aquí mismo viene la grasa porque cuando la estaba cociendo miré que le estaba saliendo un poquito de grasa, entonces decidí no agregarle más grasa porque aparte le puse un poquito de aderezo y unos cuantos crotones. Entonces eso es lo que voy a comer. Siéntate, siéntate, Bruno, siéntate, siéntate. Dame la mano. Ahí voy, dame la mano. La otra. La otra. La otra. No. ¿Quién se le pone la pila a esto?
algo se las está comiendo, mira. Justo. ¿Se están quemando con el sol? Eso me sirve. Pues yo creo que no les iba a durar tanto. Este rojo Y ya también- abrieron, ni siquiera abrieron los otros botones. Este rojo también como que está convenciendo. ¿Quieres? Están abriendo las plumas. En lugar de abrir nada. ¿Qué pasó? Esto es todo. Todos los demás están bonitos. Este y este sí. Pero, y aquel. Y este azul. Y estas. Ya te está tu pollo, ¿ok, amor? ¿Ok? No le gusta estar así. No le gusta estar así. No le gusta estar así. You know? Galleta. Hey, ¿te doy un tiro? Ya. Y bueno, ya me voy a despedir de este vlog. Espero les haya gustado. Y nos vemos en un próximo. Bye.